каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки. Ньургуһун оҕо сайдар киинигэр эбии үөрэхтээһиҥҥэ биһиги сүрүн болҕомтобутун уурабыт. Ол курдук биһиги бу соторутааҕыта уолаттарга аналлаах уһанар мастерской арыйан арыйдыбыт. Бу мантыбытын оҕолорго сөптөөх гына тук-тук диэн ааттаатыбыт. Бу мастерскойбутугар биһиги улахан уонна бэлэмнэнии бөлөх уолаттарын дьарыктаары сылдьабыт. Ото бу хоспутун, бу мастерскойбутун, бу мастерскойбутун биһиги оттон дьэ хубу курдук отто бэлэмнээн таһаардыбыт. Уолаттарбытыгар уһаналларыгар аналлаах бу маннык фартуктары бэлэмнээн турабыт. Уонна оттон бу хас биирдии уол иһэр дьарыктанар уол тутан-хабан уһанарыгар бу маннык инструмент набор инструмента бу маннык биһиги хакаастаан ылан бу бэлэмнээн турабыт. Уонна оттон бу эмиэ хас биирдии уол бэйэтигэр олорон туран уһанарыгар бу маннык остуоллары биһиги бу эбии үөрэхтээһин салайааччыбыт Игнат Александрович бэйэтэ тутан, хабан, оҥорон таһаарда. Ону кытта дьэ бу бу манна крестанный остуол диэни эмиэ заказтаан бу эмиэ турабыт. Уонна оттон бу оҕолор уолаттарбыт уһаналларыгар биһиги материалларбытын бэлэмниир бу маннык полканы эмиэ салайааччыбыт бэйэтэ оҥорон таһаарда. Баһаалыста Игнат Александрович. Тук-тук столярнай мастерскойбутугар улахан уонна подготовительнай группа уолаттара дьарыктаналлар. Биир ыал торук буолар кыра оҕо уол оҕону кыра эрдэҕиттэн инструмент хатаан туттарга, кыра оҥоһуктары оҥорорго, холобур, поставкалары, вешалкалары, чычааҕы уонна да атын кыра оҥоһуктары оҥорорго үөрэтиэхпит. Программа буолан икки сыллаах Хоско условия барыта бар үлэлииргэ үтүөттэн аҕалан станок баар. Икки сыл түмүгүнэн уолаҕа стремелин хатаан кыайа тутта үөрэниэхтээх уонна кыра мас оҥоһуктары оҥорор буолуохтаах. В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в.